Selamat malam kepada penggemar-penggemar cerita seram di PR Page. Segala penceritaan dalam video ini adalah berdasarkan kisah benar yang telah dikongsikan kepada saya oleh follower-follower saya, dan saya merahasiakan identiti sebenar mereka ataupun kamu. Sebelum Anda meneruskan untuk mendengar cerita seram saya pada malam ini, jangan lupa sediakan kopi Anda, dan yang paling penting, sambungkan earphone di telinga Anda untuk lebih syok. Selamat malam kepada pendengar-pendengar kisah seram di halaman BR Page. Nama saya Kai, bukan nama sebenar saya. Kisah ini tidaklah begitu menyeramkan, tetapi ini adalah pengalaman kisah benar saya yang saya alami sendiri sekitar tahun 2020. Dan pada masa itu pandemik COVID-19 masih menyerang kita, ataupun pada masa itu COVID-19 telah menyerang kita di seluruh Malaysia. Saya ni jadi seorang penganggur. Ialah masa COVID kan, ramai orang yang tidak bekerja dan banyak syarikat atau company yang tutup sementara. So, saya baliklah di kampung. Kampung saya ni di Kota Marudu, dan disitulah kelahiran saya. Kerja saya pada masa itu cuma melepak saja di tempat sepupu saya pada setiap malam. Kami minum kopi sambil bercerita tentang kerja masing-masing. Begitulah kami setiap hari. Sampailah ke subuh, barulah saya balik di rumah. Kadang sampai jam 3 subuh macam tu, barulah saya balik. Kampung kami ni tidaklah begitu jauh dari pekan Kota Marudu. Hanya beberapa minit saja mau pergi pekan dari kampung kami ni. Tapi kampung kami ni berdekatan dengan laut, atau kami panggil pangkalan. Ada satu kampung ni yang bersebelahan dengan kampung kami yang dipanggil Kampung Tambun, di mana kampung tu famous dengan penanggal atau balan-balan. Kami pada masa tu tidaklah percaya sangat dengan penanggal ni, sebab zaman sudah pun maju. Lagipun zaman tu zaman 2020 sudah, mustahil ada penanggal lagi kan. Satu malam ni saya seperti biasalah pergi melepak di rumah sepupu saya yang tidaklah jauh dari rumah saya. Jalan kaki pun sampai hanya 5 atau 6 minit saja sampai di rumah sepupu saya. Sampai di rumah sepupu saya, kami minum kopi sambil bercerita seperti biasalah. Cerita kami ni cerita kosong saja, hanya menghiburkan diri kami sebab bosan kan tiada kerja. Sebab masa tu masa PKP ataupun lockdown, so kerja kami tu cuma bercerita kosong dan minum kopi. Jam pada masa tu menunjukkan jam 12 tengah malam. Keadaan sunyi sepi dan gelap gelita. Hanya lampu kaki 5 saja yang bernyala pada masa tu. Dengan bertemankan suasana yang tenang dan bunyi-bunyi cengkerik, rumah jiran sebelah pun sunyi sudah. Mungkin orang sudah tidur. Tinggallah saya dan sepupu saya saja yang masih rancak bercerita. Kadang-kadang cerita kami ini pasal penanggal ataupun balan-balan. Sebab kami tidak percaya benda tu masih ada lagi, ataupun tiada sudah. Sebab kami ni tidak percaya benda tu masih ada lagi, ataupun tiada. Lagi pula kami ni tidak pernah nampak benda-benda seperti begitu di depan mata kami sendiri. Jam pada masa tu menunjukkan jam 1 subuh sudah. Tiba-tiba tengah syok saya bercerita, saya tengok sepupu saya ni, dia merenung di atas, seperti dia melihat sesuatu. Lama juga lah dia merenung jauh.
baru dia tegur saya. Saya pada masa itu pikirkan dia tengah syok mendengar cerita saya tuh. Tetapi tidak pula. Kai, coba kau tengok batu nah. Sepupu saya tiba-tiba bersuara sambil dia kasih goyang-goyang bahu saya yang tengah syok bercerita. Ah, kenapa tuh? Jawab saya pula. Apa tuh macam api terbang-terbang? Jawab sepupu saya lagi. Iya kan? Apa tuh? Saya lalu menjawab. Kemudian kami berpandangan satu sama lain dengan muka yang berkerut. Kami memang sudah agak apa benda tuh, tapi kami hanya berpura-pura saja seperti tidak tahu benda tuh apa. Benda tuh tidaklah dekat dengan kami. Dia terbang ada jauh sedikit dari tempat kami, tapi benda tuh jelas kelihatan dan terang seperti bola api, terbang di atas dan bergerak seperti zigzag. Mula-mula saya ingatkan benda tuh lampu jalan raya yang terbang atau ada benda yang kena kasih terbang. Tapi bila saya fikirkan balik, kenapa lampu jalan raya begitu tinggi dan kenapa benda tuh bergerak seperti api? Mungkin dia lah tuh. Sepupu saya cakap sama saya. Kemudian saya pun menjawab, ya dialah tuh, apalagi kan? Benda tuh bergerak dan turun ke bawah, lalu hilang dari pandangan kami di sebalik pokok-pokok yang tinggi. Lalu mama sepupu saya ini keluar dan cakap sama kami, apa tuh kamu nampak? Api-api terbang kah? Sepupu saya jawab, ya. Kemudian mama dia cakap lagi, oh dialah tuh, siapa lagi? Kalau jam-jam begini nih dia tengah cari makan batu. Kalau warna dia merah-merah sudah tuh bermakna dia sudah isap darah. Saya dan sepupu saya berpandangan dan terkejut. Nasib baiklah benda tuh jauh dari tempat kami. Kalau benda tuh dekat, mungkin kami berlari sudah ketakutan dan menjadi sejarah hitam kami seumur hidup kami. Selesai sejak kami bercerita, saya pun balik tapi ditemani oleh sepupu saya sebab saya takut benda tuh tiba-tiba datang atau dia kejar saya. Sejak dari hari itu, kami melepak sampai jam 12 saja. Kemudian kami bersurai sebab kami takut benda tuh tiba-tiba datang lintas hadapan kami ataupun dia datang untuk kasih takut kami. Mungkin benda tuh dengar kami ataupun benda tuh boleh hidup walaupun dari jarak yang jauh. Itulah pengalaman saya sepanjang umur hidup saya melihat sendiri benda tuh yang dipanggil penanggal ataupun balan-balan. Terima kasih dan selamat malam kepada BR Page. Sekian penceritaan dari halaman BR Page. Jika Anda ada penceritaan atau Anda ada perkongsian berdasarkan kisah benar Anda, bolehlah kongsikan kepada saya menerusi Facebook page saya Borneo Reaction ataupun menerusi Gmail saya selvin89 alias gmail.com. Jangan lupa subscribe YouTube channel saya Selvin Junior dan follow Facebook page saya Borneo Reaction. Dan paling penting untuk lebih syok cerita seram tengah malam Anda, jangan lupa share kepada teman-teman Anda di luar sana. Terima kasih kepada Anda yang sudah menyokong saya dan mengongsikan cerita-cerita seram berdasarkan pengalaman kamu sendiri itu. So bertemu lagi kita di next penceritaan kisah seram tengah malam Anda.